Аҟәа араион иаҵанакуа ақыҭа Личкоп аҟны иҟоуп ахәбатәи аӡеизакырҭа. Аҭыԥан аус руеит аӡеизакырҭақәа ҩба, урҭ 1200 куб рҿынӡа аӡы ркуеит. Арҭ амшқәа рзы урҭ руак аӡы ацәцара иахьалагаз азы, ақалақь аҩныҵҟа ҭыԥқәак рҿы аӡы ааныркылар акәхеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагарц азы. Иҳаҩсыз амчыбжь азын ҳәа аӡы кылст абра, нас амаругақәа рыла атакскаватор ааганы ижны, нас напыла иахьзымнеиз, напыла ижны игәаҳҭан, аӡы, аҭӡамц арезервуари аҵеи иахеиԥшу убра аӡы кылсуа иалагеит. Ари арезервуар 75, 90 ҟахозар ҟалап, аӡәгьы издырӡом, инаҟарҵа, индыргыла. Аӡеизакырҭа аҭӡамци уи аҵеи ахьеиԥшьу аҭыԥ аҿы аусурақәа ирылагарц азы раԥхьаӡа иргыланы иаҭахуп актәи аетап ахысра. Урҭ иреиуоуп аӡеизакырҭахь инеиуа аӡы аанкылара. Уи азы иԥсахтәуп иажәыз аӡеизакырҭахь аӡы назго амаругақәа. Абра ԥшьбаҟа, хәбаҟа задвижка ԥсахтәуп зынӡа. Нас арезервуарқәа, нас ианаҳҭаху аӡы аанаҳкылартә иҟалоит. Нас неис аремонт анаҟарҵогьы, нас уажәы аремонт ҟаҳҵоит акы, егьигьы нас мышкы зны џьара ҟәрышьк ҟалар, егьи уигьы аремонт ҟаҵатәуп, убри анаҟаҳҵо, уигьы ҳхы иахәоит иаҳԥсахуа азадвижкақәа. Абыржәы абарҭ азадвижкақәа анаҳԥсахлак, аӡы аанаҳкылоит, нас аӡы уахь инеиӡом, егьи агород аӡы шаиулаз иаиулоит аӡы. Аӡеизакырҭа аӡы ацәцара иахьалагаз аҭыԥ иаразнак ирзымԥшаазҭгьы амашәыр ӷәӷәа ҟалар ауан, уи агәаа аӡы ахьмаҷым азы. Аӡеизакырҭа аҭӡы ахьшьаз аԥшаара рацәак иадымхалеит Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа, избанзар аӡы адгьыл ахьарцәаакыз убратәы иҟан. Иахьа объявление ҟаҳҵеит асааҭ 10 рҟынӡа, аха заа ҳзалгар абра ҳазҿу асварочный работақәа, заа ҳзалгар, заа иоуҳашьоит аӡы. Ажәлар ҳаргәамҵгәышьоит ари ашора, аха ҳаргьы иҟаҳҵо, ари ада ԥсыхәа ҳамаӡам, уи ауп, нас хәыҷык игәамҵуазаргьы иаарчҳароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ахәбатәи аӡеизакырҭа аҟынтәи ақалақьуаа реиҳарак аӡы роуеит Ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду абжа, аџьармыкьа акәша-мыкәша, авокзал араион, Даӷьысҭанаа рымҩа абжа, абарҭ руааԥсыра роуп иахьа ӡыда иҟаз. Аӡеизакырҭа аиҭашьақәыргыларазы амаругақәа аахәан Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз ацхыраарала. Ишьаз аҭӡы аус адулара иалагоит ԥыҭраамҭак ашьҭахь. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.